orèng ajhâr agama Islam. Senneng tadâ' nandhingè. Ghânèka. Orèng makè maso'a sowarghâ, mon ta' pangghi bân Ghustè Nabbhi, ta' senneng sowarghâ. Oh, iyâ. Maso' sowarghâ, ca. Kèng orèng ta' ghellem sadar, ca. Padahal kasennengngan sowarghâ ta' bisa èrèken kalabân pèkkèran. Ta' bisa èbâjângaghi kalabân pèkkèran kasennengngan sowarghâ. Ta' pernah èkèdhing kalabân pangèdhing. Ta' pernah èkanèka kalabân pangabâs, ta' keindahan sowarghâ. Orèng sè maso' sowarghâ, mon ta' pangghi bân Ghustè Nabbhi, ta' senneng è sowarghâ, panyesselan. Tandhâna mangkèn, yâ. Terros atanya neng sowarghâ mangkèn. Napa pon ongghuwân sampèyan cinta Ghustè Nabbhi, napa ghi' bellum? Ghânèka marè. Ghi' atanya paghi' sara bellum. Mangkèn nèka, pon. Tandhâ. Èpadhângngaghi dâ' Allah Ta'ala ghi' mangkèn. Jadi, wa amma man jarrada zahirahu duna batinihi fa huwa kadzdzab. Engko' è lowar malolo. Sè maksod ibadah è lowar pon sè kèya, ènèka bucco' sè nèka cècca. Dâri masih menyang bucco' dâlem. Sampèyan ngajhi ta' bâmbu, coma bhojheng ta' bâmbu, tapè ghi' pegghel sakè' orèng. Ghânèka cècca. Ghânèka padâ bân nèka, onèng nèka. È lowar bhâghus, è dâlem bucco'. Ini sè pentèng atè nèka. Atè dâ' remma sè bersè, yâ. Biyasana mon bân arè yasa kan lowar ghâddhâ. Praktek, bro. Kèngaè, iyâ, orèng makè ngalem abâ', orèng sè ngalem ta' tao bâri' sowarghâ. Sabâligghâ nyalèngko, orèng sè nyalè ta' tao bâri' sèksa naraka. Makè ngalem ta' terro pèssè kan, pagghun karè ngalem, padâ atè. Kan sanèka. Yâ, sè ngalem pas sapèn bâghi, ghi' bhândhingan ta' ghi'. Yâ, sombong nèka. Ghun ngalem malolo. Sabâligghâ orèng sè nyalè, ta' anu, ta' rowa, ta' ghân sabârâng. Ta' jhâ' èdingngaghi, Pak. Yâ, lem ghi, yâ, lem ghi. Ini kemana? Jadi pada pèkkèr di sampèyan. Mon sè bânnya' dhunnya, dhunnya pegghel. Dhunnya mau kopèng pètto. Ini kan anak-anak ini ta' dewasa pèkkèran. Tadi pèkkèran sè bâdâ dhunnya labar pèkkèran. Coba pèkkèr nanti dengan bidi, ya. Iyâ, kok makè yâ manossa sè ngalem kok, ta' nèko sapè kan kok. Merdeka. Napa manfaatnya sombong? È akhèrat ta' tao maso', ta' bisa maso' sowarghâ orèng sè ngalem kok. Dâ' artèna sanèka. Sabâligghâ sè nyalè. Sè nyalè ta' tao bâri' sèksa naraka kan kok. Makè nyalè kok ta' pokol la dinna rajâ kok ta' lowar. Kan sanèka. Lebbi-lebbi aghi sè nyalè. Sanèka marè. Ènga'aghi sè ngèbâ sabu. Tokar, pon. Padâ sè èngèr bârâ' tèmor. Gara-gara salang calè. Dhâddhi, orèng-orèng sè nga' ghânèka è lowar bhâghus, è dâlem bucco', kaman kasan emmas bil fiddah, batinuhu qabihun wa zahiruhu malihun. Padâ bân orèng sè lakè buntu dâri anu, dâri timbâghâ. Bâ' sè lakè buntu dâri salaka. È lowar bhâghus, è dâlem bucco'. Otabâ padâ bân sè lakè buntu dâri emmas, è lowar bhâghus, è dâlem bucco', padâ bân nèka. Kadzalika wa man jarrada batinahu duna zahirihi, in ta'atta dzalika fa huwa hasanun, kaman kasal fiddah bin nuhas fa huwa qalil. Dhâddhi, sabhâligghâ, è lowar jhubâ' bâsènna, tapè è dâlem bhâghus, ghânèka sè terbaik. Dhâddhi, idzil ghalib anna man tanshabu zahiruhu, tanshabu batinuhu. Artinya sè bânnya', ini sè bânnya', bilâ è lowar bhâghus, è dâlem bhâghus. Belum tanto è lowar bhâghus, è dâlem bhâghus. Dhâddhi, wa man ishtaghala zahiruhu bil hissi, ishtaghala batinuhu bihi. Dhâddhi, orèng mon salanjhângnga paddhâng, artinya zahir sè paddhângaghi, cè' mola, kalabân rassa cè' mola. Nèka pokok sè è dâlem sanèka kèya. Sè bhâghus kèya. Dhâddhi, mon orèng bisa ngompollaghi duwâ' nèka, è lahir bhâghus, è dâlem bhâghus, nèka terbaik. Dâremma sè maksod è lahir bhâghus, atè nolong, mora, è dâlem bhâghusan polè. Ini malarat orèng sè nganèka. Sè bhâghus lowar dâlem.